Oke guys, welcome back to Cakra Diva Reinkarnasi dalam pembahasan alur cerita Kang Pak Boy kesayangan kita semua, apalagi kalau bukan Battle Choke the Heaven Season 5 episode ke-194. Seperti biasa kita review dulu pembahasan alur cerita episode sebelumnya, di mana Xiaoyan yang berhasil merebut pilar penyegel iblis nyaris digeprek oleh Hun Misheng sebelum Xiao Chen datang tepat waktu dan menyelamatkan cucu cicitnya. Hun Misheng yang tidak kuasa menghadapi Xiao Chen akhirnya mendapatkan bantuan dari Hunmo dan sekali lagi hampir membuat Xiaoyan dalam bahaya kalau leluhur menara pil kecil yaitu Danta Loju menginterupsi perseteruan, bahkan mengungkap kalau sebenarnya Jing Liang telah menipu mereka semua dengan pura-pura tersegel. Karena rencananya sudah terbongkar, Jing Liang pun tidak mau membuang lebih banyak waktu dan segera merapal formasi kuno pemunian surga untuk menghancurkan semua orang. Namun sebelum formasi benar-benar terbentuk, penciptanya formasi alias Jing Liang Yaoseng malah ngerasupin Xiaoyan sebelum kemudian menghentikan formasi tersebut tepat pada waktunya. Gimana cerita selanjutnya? Langsung aja kita terobos. Semua orang, bahkan ahli-ahli dosen tingkat tinggi yang menyaksikan bayangan samar dengan aura keagungan yang tak tertandingi di balik punggung Xiaoyan langsung terkejut karena bagaimanapun Jing Liang Yaoseng atau Sen Api Teratai Pemunian Iblis sempat dikenal sebagai ahli terkuat yang paling dekat dengan Rana Dodi di masa lalu, sehingga tidak berlebihan kalau jurik yang ngerasupin Xiaoyan saat ini dianggap sebagai manusia setengah dewa. Pertanyaan besar, mengapa Jing Liang Yaoseng tiba-tiba bangkit di tubuh Xiaoyan menyelimuti pikiran semua orang, sampai kemudian Aba Yao Chen mengingat keberadaan misterius dalam potongan peta api teratai pemunian iblis dan tertegun ketika mengetahui bahwa bagian terpenting dari peta tersebut adalah pecahan fragmen jiwa Jing Liang Yaoseng. Ketika semua orang terpana dengan kehadiran Jing Liang Yaoseng, Sun Er justru sangat khawatir dengan keadaan Xiaoyan sebelum kemudian Danta Loju meyakinkan bahwa Jing Liang Yaoseng yang baru saja menyelamatkan mereka pasti tidak berniat buruk. Sementara itu, orang yang menjadi pusat perhatian sedang berdebat sengit dengan Jing Liang yang tidak menyangka bajigur tua kurang ajar yang telah mengkhianatinya di masa lalu itu ternyata masih hidup. Jing Liang Yaoseng hanya bisa menghela napas pasrah melihat temperamen api teratai pemunian iblis yang justru menjadi semakin tidak terkendali, padahal dia sudah menyegel api peringkat ketiga itu selama bertahun-tahun. Kemarahan Jing Liang semakin brutal ketika mantan pemiliknya itu juga ikutan nostalgia dan menyebut bahwa kali ini dia akan benar-benar menghancurkan sisa keberadaan Jing Liang Yaoseng dengan formasi penciptaannya sendiri. Tapi baru saja Jing Liang sesumbar bahwa dia akan menunjukkan versi terbaik dari formasi kuno pemunian surga yang telah dia sempurnakan, sebelum hanya dalam beberapa detik yang singkat versi terbaik formasi itu berhenti dengan patuh di depan Jing Liang Yaoseng seolah bertemu dengan tuan lamanya. Jing Liang Yaoseng hanya menyunggingkan senyuman tipis ketika menyebut bahwa seberapa kuat pun api teratai pemunian iblis saat ini, pemahamannya tentang formasi pemunian surga masih belum bisa dibandingkan dengan pencipta aslinya. Api teratai pemunian iblis yang dikuasai dengan amarah akhirnya kehilangan kewarasan sebelum kemudian menunjukkan wujud aslinya dengan rencana meledakkan dirinya sendiri hingga membuat tekanan luar biasa menyelimuti seluruh alam api iblis. Melihat api teratai pemunian iblis yang sudah edun, Jing Liang Yaoseng pun melambaikan tangannya ketika merobek ruang dan meminta semua orang untuk pergi sebelum api surgawi peringkat ketiga itu benar-benar meledakkan dirinya. Semua orang tidak terkecuali rombongan aula jiwa tanpa pikir panjang langsung melesat keluar celah spasial, sementara Sun Er dan geng Xiaoyan masih mematung karena mengkhawatirkan pemuda itu. Abah dengan berat hati berbalik pergi setelah Danta Loju meyakinkannya kalau Xiaoyan pasti baik-baik saja di bawah perlindungan Jing Liang Yaoseng. Sementara Gu Nanhai yang memang memiliki kewajiban untuk melindungi Sun Er segera menarik paksa nona mudanya keluar. Tapi ternyata sebelum benar-benar meninggalkan alam api iblis, Sun Er justru mengibaskan tangan Gu Nanhai dan berkata bahwa dia akan kembali untuk menemani Xiaoyan. Gu Nanhai auto uring-uringan melihat Sun Er menjadi keras hulu dan mengingatkan betapa bahayanya apabila Tuan Putri Klan Gu itu kembali masuk ke alam api iblis.
Meskipun demikian, Sun Er tampak menghela napas panjang ketika mengemukakan bahwa selama ini dia terus dan terus mengikuti peraturan klan. Bahkan ketika hatinya remuk redam karena mengetahui Shoyen berada dalam kesulitan tanpa bisa berbuat apapun. Sekarang pemuda yang dia kasihi berada dalam bahaya tepat di hadapannya, dan Sun Er entah untuk alasan apapun juga merasa tidak bisa tinggal diam. Setelah menitipkan salam untuk bapaknya, Sun Er tidak membuang lebih banyak waktu dan kembali melesat dengan kecepatan tinggi menuju alam api iblis. Nah, sekarang kita lihat dulu yuk kondisi alam api iblis yang semakin dipenuhi dengan tekanan karena api teratai pemunian iblis yang mulai melepaskan kelopak-kelopak teratai di tubuhnya. Jing Liang Yaoseng dengan nada sendu mengingat kali pertama pertemuannya dengan api teratai pemunian iblis, di mana kala itu Jing Liang tampak polos dan suci seperti bayi yang baru lahir, sehingga dia menanamkan kecerdasan serta kebijaksanaan yang memungkinkan api surgawi peringkat ketiga itu bertindak layaknya manusia. Namun seiring berjalannya waktu, Jing Liang benar-benar berkembang menjadi layaknya manusia yang serakah dan tidak pernah puas, sampai akhirnya malah berbalik memberontak kepadanya. Jing Liang Yaoseng merasa bahwa dia memiliki andil dalam membuat api teratai pemunian iblis menjadi seperti sekarang, dan karena itulah dia juga akan bertanggung jawab untuk menghentikannya. Segera setelah Jing Liang Yaoseng mengaktifkan formasi pemunian surga, amarah api teratai pemunian iblis menjadi semakin meledak-ledak dan berusaha untuk membebaskan diri sambil mengeluarkan segala sumpah serapah dari mulutnya. Jing Liang Yaoseng mengingat di masa lalu dia tidak tega menghapus seluruh ingatan dan kesadaran api teratai pemunian iblis dan memilih untuk menyegelnya, berharap ribuan tahun pengasingan dapat meredakan amarah api surgawi tersebut. Namun setelah melihat situasi saat ini, sepertinya penyegelan mutlak tidak bisa dihindari, dan Jing Liang Yaoseng sudah memantapkan hati untuk mengakhiri ancaman kehancuran yang diakibatkan oleh Jing Liang dengan memusnahkan seluruh kesadaran serta ingatan yang dimiliki oleh api teratai pemunian iblis. Baru setelah segel api menyelimuti seluruh tubuh sejati api teratai pemunian iblis, fragmen jiwa yang berisi kesadaran dan ingatan yang sebelumnya ditanamkan oleh Jing Liang Yaoseng pun dipaksa keluar dan membuat Jing Liang auto tantrum ketika berkata bahwa tindakan ini sama saja dengan membunuhnya secara tidak langsung. Tapi Jing Liang Yaoseng tidak bergeming karena sekali lagi dia sudah bertekad untuk menyelesaikan masalah akibat keputusannya memberikan kesadaran pada api teratai pemunian iblis. Jing Liang kesal dan marah, namun dihadapkan dengan ketakutan karena akan segera menghilang untuk selamanya, membuat Jing Liang langsung bersujud memohon ampun pada gurunya dan berkata bahwa dia tidak akan mengulangi kesalahannya di masa lalu. Melihat itu, Jing Liang bersujud dengan sangat putus asa. Itulah Jing Liang Yaoseng kembali mengingat masa lalunya sebelum akhirnya menghela napas berat ketika melepaskan diri dari tubuh Shoyen. Shoyen tiba-tiba kena rukiah paksa, jelas bingung, namun dia lebih bingung lagi ketika melihat Sun Er ada di belakangnya sebelum akhirnya hanya bisa geleng-geleng kepala karena kekasih kecilnya itu sepertinya sudah memutuskan untuk terus bersamanya di alam api iblis. Sementara Shoyen sudah berkumpul dengan kekasih hatinya, Jing Liang Yaoseng berkata bahwa dia sama sekali tidak membenci api teratai pemunian iblis, bahkan setelah menerima balas dendam yang begitu kejam. Dan kali ini dia tidak memiliki penyesalan sama sekali ketika mengusap kepala Jing Liang sebelum mengatakan bahwa mereka berdua akan segera meninggalkan dunia bersama-sama. Tepat setelah Jing Liang Yaoseng mengatakan hal itu, aktivasi formasi kuno pemunian surga telah sampai pada puncaknya, menimbulkan letusan hebat di alam api iblis hingga membuat baik kesadaran Jing Liang maupun sisa jiwa Jing Liang Yaoseng menghilang bersama dengan penyucian api surgawi peringkat ketiga tersebut. Shoyen menarik Sun Er sebelum memeluk kekasih kecilnya erat-erat ketika api teratai pemunian iblis meledak, namun untungnya ledakan itu tidak berlangsung lama dan tidak menimbulkan banyak kerusakan di alam api
iblis. Shoyen dan Sun-er baru saja membungkuk untuk memberikan penghormatan terakhir kepada Jing Liang Yaoseng sebelum kemudian perhatian keduanya teralihkan pada cahaya terang yang perlahan menyembul dari sisa ledakan di tengah alam api iblis. Ketika melihat apa yang ada di sana, Shoyen dengan antusias langsung mendekat karena dia menyadari bahwa cahaya itu tidak lain adalah esensi api terantai pemunihan iblis yang kali ini telah terlahir kembali sehingga tidak memiliki kesadaran ilahi seperti sebelumnya. Sun-er bertanya apa yang harus mereka lakukan saat ini mengingat berhubung terowongan spasial untuk keluar dari alam api iblis telah tertutup. Shoyen berpikir sejenak sebelum akhirnya memutuskan untuk menyempurnakan api teratai pemunihan iblis yang membuat Sun-er bertanya seberapa yakin akan mampu melakukannya atau kamu Kasep. Keyakinan Shoyen kurang dari 50%, namun dia masih berpikir bahwa ini adalah hal terbaik untuk dilakukan karena membawa esensi api teratai pemunihan iblis keluar justru akan menimbulkan lebih banyak masalah. Yang membuat Shoyen semakin yakin adalah dunia ini tidak akan bisa dibobol dengan mudah bahkan oleh ahli puncak doseng sekalipun sehingga akan menjadi tempat pemunihan yang paling tepat untuknya. Sun-er mengangguk paham siap mendukung semua keputusan yang Shoyen ambil. Sementara Gunanhai di luar sana benar-benar tidak bisa menahan panik karena tidak tahu harus mengatakan apa di depan Gu Yuan nantinya. Rombongan Aula Jiwa tampak sedikit puas karena Shoyen dan Sun-er hampir bisa dipastikan Sadaqallah Azim di dalam sana, namun Hunmo buru-buru mengingatkan Hun Miseng untuk tidak terlalu senang karena kepala Aula Jiwa itu masih harus menyiapkan penjelasan untuk kepala klan Hun setelah kehilangan api teratai pemunihan iblis. Karena tidak ada yang bisa mereka lakukan, rombongan klan kuno termasuk klan Hun pun pergi meninggalkan pintu masuk alam api iblis sementara Gunanhai masih kena panic attack karena sampai Jian yang sebelumnya melakukan pencarian melalui alam spasial kembali bergabung dengan kelompok. Jian dengan ekspresi lesu berkata bahwa dia tidak bisa menemukan alam api iblis dimanapun, namun selama segel naga di tangannya masih tidak menunjukkan tanda bahaya, maka dia bisa menjamin kalau Shoyen maupun Sun-er yang ada bersama masih hidup di dalam sana. Sekarang kita balik lagi ke dua sejoli di kedalaman api iblis di mana Shoyen sedang mempersiapkan diri untuk memulai pemunihan dengan membentuk formasi api iblis yang dapat menekan kekuatan api teratai pemunihan iblis barang sedikit. Segel di tangan Shoyen berubah ketika formasi di langit mulai berputar dengan cepat membuat udara dingin yang luar biasa padat meletus dari dalam formasi sebelum menutupi semua kelopak teratai api dengan lapisan es tipis. Shoyen mengeluarkan botol giok berisi air liur iblis yang dijatuhkan ke permukaan teratai api untuk menambah tekanan hawa dingin dan sebelum kemudian melemparkan pil musim semi kuning 9 yin dan yang telah dia siapkan selama 1 dekade demi memunikan api teratai pemunihan iblis. Segera setelah ditekan oleh hawa dingin berlapis-lapis, api teratai pemunihan iblis yang sebelumnya memancarkan cahaya dan panas pekat langsung berubah menjadi plafon emas raksasa hingga membuat Shoyen menghela napas panjang sebelum masuk dalam plafon untuk memulai pemunihannya. Shoyen meraih gugusan api merah muda yang ada di tengah plafon hingga membuat aliran kekuatan dahsyat serasa membakar seluruh tubuhnya. Sun-er tidak dapat menahan kekhawatiran ketika mendengar desisan tertahan Shoyen dari dalam teratai emas, namun si empunya desisan buru-buru mengatupkan giginya kencang karena sedikit rasa sakit ini tidak akan membuatnya mundur dari rencana yang sudah dia persiapkan selama bertahun-tahun. Tanpa pikir panjang, Shoyen menelan esensi api teratai pemunihan iblis hingga membuat rasa sakit seolah merobek seluruh tulang dan dagingnya dari dalam. Shoyen mulai mengaktifkan mantra api untuk memurnikan dan menyatukan api teratai pemunihan iblis dengan 5 api surgawi lain. Namun hal itu masih belum cukup untuk menekan kekuatan destruktif api teratai pemunihan iblis yang membuat Shoyen nyaris kehilangan kesadaran sebelum
Tiba-tiba saja Shoyan merasa jemari lembut menggenggam tangannya dan hanya bisa terbelalak kaget ketika melihat sosok seindah rembulan Sun-er sudah menggenggam tangannya dengan tubuh gemetar. Sun-er tidak bisa menahan dirinya ketika mendengar raungan rendah Shoyan yang menyayat hati hingga akhirnya memutuskan untuk ikut masuk ke dalam pelabuhan teratai emas dan menemani Akang untuk memunikan api teratai pemunian iblis bersama-sama. Perasaan hangat memeluk hati Shoyan ketika melihat tatapan Sun-er yang dalam dan tegar, seolah mengatakan bahwa gadis yang merupakan salah satu dari segelintir orang yang menemani sejak awal ini akan selalu ada di sisinya. Bahkan jika hal itu membuat Sun-er harus ikut berjibaku untuk melawan kematian. Dan akhirnya waktunya unboxing nih. Ya kalau di versi novel sih harusnya berarti episode depan adalah waktu Shoyan buat unboxing dan nge-review deh Sun-er ya guys. Anjir gak tuh unboxing dan nge-review, gobling gak tuh. Cuman kalau nginget kelakuan studio BTTH yang adalah pokoknya ini kayaknya kok bisa jadi sangat mungkin terjadi kalau adegan review itu bakalan di skip. Nah apakah adegan ini bakal tetap ada tapi mungkin lebih dibuat versi halalnya atau diubah sama sekali, entahlah gimana nanti bentuknya, atau bakalan di skip kayak yang langsung tiba-tiba aja selesai kayak tante penasaran? Nantikan terus pembahasannya hanya di Cakra Diva Rama di sini pamit, bye bye.